نمیدونم جی تی ای بعدی قراره کی بیاد یا اصلا به عمر ما قد میده که تجربهش کنیم یا نه، ولی خب میدونم که قراره با این موتور ساخته بشه. سلام، خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای کانال احسان 21 و امیدوارم توی این بهار زیبا حالتون خوب باشه. خب دوستان بیایید ببینیم چیکار کردم. خب Alright, so last year we added several new features to the engine for foliage rendering, and the Fortnite team used those features to ship Battle Royale Chapter 4. این تصویر سه‌بعدی and the team at Quixel were experimenting with what's possible for photoreal foliage environments. این تصویر سه‌بعدی این فیلم نیست دوستان من. وای پسر. And what better way to do that than off-roading? And what better way to off-road than in a Rivian R1T? ای بابا این فورد هم همه جا هست. Now Rivian ماشینش uses Unreal فورده، to power their برقی هم instrument هست. cluster, including 3D visualization of their vehicles. So we worked with them to bring the R1T to life in this experience. Let's head on out, Jacob. Sure thing, on my way. پسر قشنگ رندرش میخوره به چیزا. بچه‌ها دوستان من رندرش میخوره به جی تی ای. یا ببینید قشنگ انگار برای جی تی ای ساختن موتورشو. Bend out of the way, and we also added some real-time fluid simulation. We worked with the team at Rivian to set up Unreal's chaos vehicle model to simulate the لاستیکا رو میبینید دیگه. and how the electric motors drive each individual wheel. Chaos also simulates how the tires compress and deform, and Metasound enabled the team to precisely resynthesize the sounds of the electric motors and mix them with the ambisonics of the jungle. عجب. So Rivian provided us with a highly detailed model of the اگه صدای موتورش اینه که عجب چیز خفنیه. کلا این ماشین برقی بخرید. حالا درسته صداش خستگی آدمو در نمیاره مثل ماشینای 8 سیلندر، ولی خب خفنه. الان خیلی خوشگله به نظر من. حالا قضیه اصلا ماشین نیست، منو نگاه کن. ای خدای چقدر پیشرفت کردن موتورهای گرافیکی. این چیه خب؟ وای پسر. لکه های آب و گل و refraction and reflections that occur inside of an opal. And on top of that is a layer representing the polished surface and how light is absorbed as it travels through that clear layer of varying depth. And now وای فقط شما اینو داشته باشید، این نقطه‌ای که اینجا پیچه رو ببینید، فشارشو، این حالت فشاری که ایجاد کرده برای این بدنه و پسر خیلی پیشرفت کرده. and that there are no artifacts along the transition from هر لایه‌ای که بخوان اضافه کنن برای گرافیک خب میاد رو لایه قبلی میشینه، ولی محتوای لایه قبلی رو پوشش نمیده کامل، یعنی اونم اثر خودشو داره ولی مثلا کمتره. مثل آینه که خیس میشه، آینه کلا محو نمیشه دیگه، مثل حالت طبیعی میشه. چند تا لایه داره. الان لایه خاک جداست، یعنی حالت بازتاب نور قسمت پایینی از بین نمیره. ممنون از جیکوب به خاطر substrate materials that are similar to the current Unreal Engine shading model cost about the same. But now artists have the freedom to author more complex materials for extremely detailed use cases. Has been built using our brand new experimental suite of procedural content generation tools. Entirely an engine that are flexible, deterministic, and artist driven. حالا اینو به یکی نشون بدی، به نظرتون چقدر امکان داره تشخیص بده که این تصویر واقعی نیست؟ وای پسر. وای یه دفعه دیگه So Jacob's going to go ahead and add a procedural assembly to the world. And the cool thing is that پسر کامپیوتر اینا چیه؟ کامپیوتری که الان دارن اینو روش اجرا میکنن چیه؟ زیباست. چقدر قدرت رندرش زیاده. گرفت بنگ اد شد و قشنگ چسبید به محیط. ببینید اینجا یه دفعه دیگه خیلی ها. So Jacob's going to go ahead and add a procedural assembly to the world. And the cool thing is that خیلی سریعه.
این سخت افزارش خیلی باید خفن باشه. واقعا هم دست دادن داشت. البته الگوریتم خود همین سیستمی که طراحی کردن هم تاثیر داره که با سخت افزار بتونه مچ بشه، ولی خب سخت افزارش خیلی قویه. این یا سری سوکت 2066 مطمئنم اینتله چون این شرکت ها به زیاد رو AMD چیز ندارن، یا سخت افزارش سری 2066 یا 1700 LGA، یعنی بروزترین سری 1700 یا سری سرور دیگه 2066. کارت گرافیکش هم که 100% انویدیا باید باشه، 100% انویدیا باید باشه، یا سری کوادرو یا شاید هم همین سری جی فورسه. حتما اینجوری. حالا بعداً اگه پیدا کردم تو ولاگی جایی بهتون میگم. ولاگ نه، تو بلاگ. وای پسر، یه دفعه دیگه بچه بازی شده. دیگه واقعا الان ایده مهمه. گیم دیزاینرها حال میکنن دیگه با این موتور. همه کار خودش داره انجام میده، اصلا فقط ایده مهمه. الان فقط باید ایده داشته. چقدر هم تو کشور ما به ایده اهمیت میدن. So we started by handcrafting that original part of the level to set the visuals and art direction for the entire piece, and then built out procedural tools that allowed the team to create a much larger. آدم یاد فارکرای میفته. Now let's see how we can use these procedural tools to make larger sweeping changes to the environment. So Jacob, let's start by removing some of the trees in this area. Absolutely, that's easy enough actually. All right, a little too much. Let's add some trees back in. Okay. And let's also add in some cliff دیگه نگفت نسلشون رو منقرض کن که. So the procedural systems are all deterministic. چقدر سیستمش قویه پسر. حالا من که تو کار گیم دیزاین اینا نیستم، ولی واقعا کار کردن با همچین سیستمی لذت بخشه که با دکمه همه چی اجرا کنه و اینقدر سریع و فکر کنید با این بخواید بازی کنید. البته اگه سخت افزارش تخصصی نباشه و اگه تخصصی باشه که به درد بازی نمیخوره. If we hide all of the procedural elements, we can see that original hand-built area about 200 meters by 200 meters. We believe that there will always be the need for hand-building environments, so we designed these procedural systems to be tools for artists that work in concert with hand-built content. Both Substrate and the new procedural tools will be available in experimental form in 5.2. And everything you've seen here is running in the Unreal Editor in real time on a developer machine with an Intel 13900K CPU. CPU 13900K وایسا. In real time on a developer machine with an Intel 13900K CPU. CPU 13900K and Nvidia RTX 4090 GPU. 4090 انویدیا RTX 4090 انویدیا داره. خوبه. سخت افزار عمومیه، چیز بروزی هم نیست. با تشکر از جیکوب و شرکت اینتل و انویدیا که واقعا به نظرم گل کاشتن و این به این معنیه که میتونیم به زود شاهد عرضه GTA نسخه بعدی باشیم که معلوم نیست اصلا اسمش چی باشه. خب اینم از ویدیو این دفعهمون. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه و براتون مفید و جالب بوده باشه. ممنون و تا ویدیوی بعدی از کانال استفاده 21 یادتون نره که شاد باشید. سال جدید رو بهتون تبریک میگم و خدا نگهدار.